Ce qu'on dit au poète à propos de fleurs, à Monsieur Théodore de Banville. Ainsi, toujours, vers l'azur noir, où tremble la mer des topazes, fonctionneront dans ton soir les lys, ces clistères d'extase. À notre époque de sagou, quand les plantes sont travailleuses, le lys boira les bleus du goût dans tes proses religieuses. Le lys de Monsieur Kerdrel, le sonnet de 1830, le lys qu'on donne aux ménestrels, avec l'œillet et l'amarante. Des lys, on n'en voit pas. Et dans ton verre, tel que les manches, des pécheresses ou d'oupas, toujours frissonnent ces fleurs blanches. Toujours, cher, quand tu prends un bain, ta chemise aux aisselles blondes se gonfle aux brises du matin sur les myosotis immondes. L'amour ne passe à tes octrois que les lilas, ô balançoire, et les violettes du bois, crachats sucrés des nymphes noires. Oh poète, quand vous auriez les roses soufflées, rouges sur tige de laurier et des mille octaves enflées. Quand Banville en ferait neiger, sanguinolente, tournoyante, pochant l'œil fou de l'étranger, aux lectures mâles bienveillantes. De vos forêts, de vos prés, aux très paisibles photographes, la flore est diverse à peu près, comme des bouchons de carafe. Toujours les végétaux français, hargneux, phtisiques, ridicules, où le ventre des chiens basset navigue en paix, au crépuscule. Toujours, après d'affreux dessins, de lotus bleus ou d'éliantes, estampes roses, sujet saint, pour de jeunes communiantes. L'ode à Soka cadre avec la strophe en fenêtre de l'oreille, et de lourds papillons d'éclat fiantent sur la pâquerette. Vieille verdure, vieux galon, ô croquignol végétal, fleurs fantasques des vieux salons, aux hannetons, pas au crotal. Ces poupards végétaux en pleurs, que Granville eût mis aux lisières, et qu'à la terre de couleur, de méchants astres visières. Ouais, aux bavures de pipeaux, font de précieuses glucoses. Tas de fruits dans de vieux chapeaux, lys, soca, lilas et rose. Ô blancs chasseurs qui courent en bas à travers le parti panique, ne peux-tu pas, ne dois-tu pas connaître un peu ta botanique? Tu ferais succéder, je crains, aux grillons roux les cantharides, l'or de Rios bleu des reins, bref, aux Norvège les Florides. Mais, cher, là on n'est plus, maintenant. C'est la vérité de permettre à l'eucalyptus étonnant des constructeurs d'un hexamètre. Là, comme si les acajou ne servaient, même en eau Guyane, qu'aux cascades des sapajous, au lourd délire des lianes. En somme, une fleur, romarin, ou lys, vive ou morte, vaut-elle un excrément d'oiseau marin? Faut-elle un seul pleur de chandelle? Et j'ai dit ce que je voulais.
Toi, même assis là-bas, dans une cabane de bambou, volet clos, tenture de perce brune, tu torcherais des floraisons, signes d'oies extravagantes. Poète, ce sont des raisons, non moins risibles qu'arrogantes. Dis, non les pampas printaniers, noirs d'épouvantables révoltes, mais les tabacs, les cotonniers, dis les exotiques récoltes, dis, franc blanc que Fubustana, de combien de dollars se rente Pedro Velasquez, Habana, et cague la mer de Sorrente. Où vont les signes par milliers, catastrophes soit des réclames, pour le bâti des mangliers, fouiller des hydres et des lames. Ton quatrain plonge au bois sanglant et revient proposer aux hommes divers sujets de sucre blanc, de pectoraires et de gomme. Sachant par toi si les blondeurs des pics neigeux vers les tropiques sont ou des insectes pondeurs ou des lichens microscopiques. Trouve, ô chasseurs, nous le voulons, quelques garances parfumées, que la nature en pantalon fasse éclore pour nos armées. Trouve aux abarres du bois qui dort les fleurs, pareilles à des mufles, du bave des pommades d'or sur les cheveux sombres des buffles. Trouve au prix fou ou sur le bleu tremble l'argent des pubescences, des calices pleins d'œufs de feu qui cuisent parmi les essences. Trouve des chardons cotonneux, dont disant nos yeux de braise travaillent à filer les nœuds. Trouve des fleurs qui soient des chaises. Ouais, trouve au cœur des noirs filons des fleurs presque pierres, fameuses, qui vers leurs durs ovaires blonds et des amygdales jameuses. Sers-nous, ô farceur, tu le peux, sur un plat de vermeil splendide, des ragoûts de lys sirupeux, mordant nos cuillères alchénides. Quelqu'un dira le grand amour, voleur des sombres indulgences, mais ni Ronan, ni le chat mûr n'ont vu les bleutirs immenses. Toi, fais jouer dans nos torpeurs par les parfums des hystéries. Exalte-nous vers les candeurs, puis le candide que les maris. Commerçant, colon, médium, ta rime sourdra, rose ou blanche, comme un rayon de sodium, comme un caoutchouc qui s'épanche. De tes noirs poèmes, jongleurs, blancs, verts et rouges dioptriques, que s'évadent d'étranges fleurs et des papillons électriques. Voilà, c'est le siècle d'enfer, et les poteaux télégraphiques vont orner les rochants de fer des omoplates magnifiques. Surtout, rime une version sur le mal des pommes de terre, et pour la composition de poèmes pleins de mystères, qu'on doive lire de Tréguier, à part à Maribaud, rachète des tomes de Monsieur Figuier, illustrés. Je me suis achète.